For your kids' enjoyment, Angel Cola. For your graduation enjoyment, Angel Cola. Beach hangout, Angel Cola. For all your refreshing moments, Angel Cola. For your parties, get-togethers, events, and celebrations, enjoy a chilled bottle of Angel Cola. Radio Grandma, today is your day. Over to you. Thank you. Enjoyment Cola. Angel Cola. The Enjoyment Cola. Enjoy all your moments and fun time with Angel Cola. This advert is FDA approved. Hello. Your friend is of Mamina na Hayford. Me yen century. Messiah actress. And then you ma who do pee keka ho. And na me dwuma dinti. Ma po me den ho hia me papa. Na se bad ma po me den ho dia. And one Jifax mixture. Bonje. Jifax mixture nti mitimi gina pabwa tenten so. Just say Jifax mama your best mwankasa. Me nia be ma. Ebema wusu wa ye be mama pa. Senti ameji Jifax mixture tumpre kopene say. Edro no ho te ye de afa abefu nimdie kwan so. Eni fidie wonwosuom e na ye ne friendship kroje. Ye no nti ma ye resade. Enu wane Jifax mixture. Na momitie enye ma penfo oba a o ma akwala no fo. Ana akwala onyanya emfie dumienu. FDA ahwehwe saa edwadie nkratoɔ yi mu agye atum sɛ ɛyɛ Jifax mixture pa. Fanana enokre edruno ehotse Jifax mixture pa me mo akwaba so nya bre nya daje na otwen na koso na frubi obi mfrubi so me nsamri ena me saka me ankasa me papa Apostle blessed. Oh, Papa, na me be shira ne say we free all the way from USA. Na me gide se Nyankopon nya adoma ifia da ye ni ma ebe. We be shia ye e Achimota program kese sronkon waso bi e paso wo ho no. They say artists ni nyina e shia wo ho. Hip life artists, they say gospel artists, high life for reggae for nyina. They say sinefo crowd eni na jai ni nyina yehia eho nti kai se fiada eda yenimu ye de bebi e be ni nyina e betudwa ai papa me ma wakwaba yeah bibi aboko de bacha Yankopon shraw didi se busuafo no bi aho ye bacha obi aho Yankopon shraw e na me akasa me papa kum papa kum ono so ha papa you welcome Brofo na soto. Asoto. My God. Papa, bibi aboko. Me hoden. Sapri ma fompa. Anana. Me hoden si Yesu moja. Ah, si Yesu moja eden. Ene bubu obone fo no. Wow. Time fo no. Thank you. Papa chere na sorry boko. Awo nyame adom. Bia so hoye. Bibia eko. Onso ho efe. Yankopon shira. Why is so beautiful. Thank you, Papa. Ana yankasa ya de nyina Nikki Banks. Nikki, mommy. Erafo. Se okay se Ebony wuye no. I Miss Lady kakra. Ebony. Yankasa yenua ba Ebony. Wo free mo no. Nyame onkoso mo ne ho ban. Wo bebi obia. Die na nka obedi na die no no se no pa ne na se sesem kakra nti wan hwa wo hu no eye Nikki Banks sorry bibi aboko acho obi ahoye bibi ekoso kama yete senka wu na me asa age nkan ho second chance wow ye de Jacob ase so why Banks when you din bia Banks ne pese yete ase okay Banks ne die na ye Nikki. Okay. Nikki baby. So, Banks no me jemi to me say me mama 5 years coming no. It's me Aji Banks aboso. Ghana Banks aboso. Hey. It's Mrs. Baby Nicole Banks. Oh, okay. So how many years how the Banks in so I checked. That was 2018. 2018. Yes. It's nice what me they will start to Banks in Banks. Senkeja Banks na weti me dey on start to so no nanka
watch it near to me akwaje loom ho I'm faster. I'm for Beautiful. I forgot to say. And then you person when share wa brabomu experience kakra. You ka say Nikki be banks are free him fan udi anka say shada kem at the same my male parents and if na go school. A brabomu experience you person when share kakra. Nacho me da say. Okay. Edi anka sa mama de mama de Belinda Asabia. Okay. And I say Kwiatiwa. Belinda Asabia. By stage name no. And I be nya banks Nikki banks no. We dey. Me 50-50 Muslim na Ekwiapem. Oh. Yeah. Aso, it will free nyame. Ana weja. Ipacho me. We Ipacho. We how many times a day? Ipacho no credit 2 times, but 3 be me jatun because Muslim for no the way sometimes you see Ubi. Okay. Ti the way me see man go know your hima. Okay. Woman me free. Ipacho 2 years in you free. Okay. Yeah. Nti time u see no ma. U see na wo edwa obedware ansana. Oh. Wa. Okay. Nsu konku na ansana wa. Okay. You yenkwe. Okay. Masita Baby. Kofuria. Of Islamic. Ti. Emu hona kakra. Me growing up no, mommy be here to say single mother. Yes, nti. Ye de nani bejo nso so tete ne ma no. Okay. Ni sense form. Nti emu na ne de ne nam na de bedru efi Belinda so de bedru Nikki Banks so. Okay. Uko school we here pesa o body na to fa. Tafu Islamic. Okay. And I'm going to school envy. Okay. Do same. Jesus. Okay. The free hono na ye den. E di free hono na ani na mu na e di free ho di ba clubby escape me kakra nti me di be to hono. So emu hono na me dey start koye polish. Aduma chede nyankopon ma me bi. Okay. Nti me koye polish for her. From there now say talent in fitting collaboration. Okay. Now me show sometimes me to nyum oh sorry dem nyina. Iti me wo nya me catch mommy me to nyum she to say bia o rough ntin kakra sa na apanso me di show me talent are there. E de beto nyum. Okay. Yeah. It's a brebe na ura enyum too. Okay, 2016 and I'm the ura enyum too. By my first track the 2019 and I'm to me drop a track. Because 2019 I'm being a record label. Okay. Enti ejuma bie ni ho no me ba ni sen na utimi de wo ho. Ura into. Okay, e idea na me high life and I say Jana bia anyum type bia anyum bia. Anyum bia. Enti emu 2019 na me de benya record label na. Okay. Me de be yare. Enti mo anti me nkan fie getting to 3 years ni na no yare. And ebe bo me to na abrewa no so wuo no e ha me kakra because we as no bia wo nipa bi ofri ni nchen a no matter say ne wotin it me de wo ba form wan hwe ya untimi nsori bio sana ma me akoye nti me share them for 2 good years amempie da nti afena ye person ni di wa brabo mu experience ankasa experience be na growing up no o fair mu. Okay. I mean, unyum tuo no be rare mu experiences ben na wa fam. Okay. So say oni en share ni nyina because no show no. Okay. Now I don't want to talk about the buy. And say me wa obi anim de akumi. Obi abeka de ope. And depression eku akomate bibia etimiku. Okay. So 2019 na me be share record label bi. That was Double Flash Entertainment am ni omo ye adwuma. So the akofa by my situation ya ma me fair mu nyina no here. Me shankofo we first day no. Na bullet. Rough town bullet. Late Ebony. Yes. The manager. Yes. I see o Wendy Shea, yes. Manager. Yes. Okay, bullet, yeah. Yes. So ono that time no ni Ghana na otu kwan kakra nti. Tama omunya me na think say we see you no oni ni wo some agudi bi. Okay. Yes, so me see you ni first say bullet. See you ni friend is saying. Or the nana. Nana. I will free him because my friend daddy. Okay. Accra Achimota and okay. Nana ewo. Yes. Inti the ma me kofa that problem ni na de ba ya. Omodi ni sense beto me so ma. Second chance na me kan ye no. Me be me fan say me we nka say me kokoma because different between owo ni koma. Inti
before they know what broche or broche the free video call na me kasa oh me ba ye be sign wo ye no be nanti ye be sign it's okay obedu Ghana Sunday Monday na Saturday na so mo de sign me iti ekodu fia for ba ye obehu me physical no oso mpre mo sign me bio okay yeah ye kan bia mpre mo sign me obi anti ase ono pe oso ono pe no nim de wahu because one me tunyum se boni me tunyum se no ohu me ase ofele se ohu bibi nti no me timi atwe me hu papa ne nsa me ampa so wa mpene ma omopa me ye me fi ho me producer be show pictures and chibia na me ko ye ko fie me ni me tim ne ko ye ko fie that dey there me sumye because na me need that so nyina say show me talent out there na me nim se sembra nti anopa be 7 to 8 na me nya akọ free CEO no ho e no simetimi aba na mind bi ni din escape me kakra ko me hwehwe na me hunu na me hwe na ada na se me hunu e no se mind na ba se wasom da ye binti no membra no hwe so mbetimi asa me ampa ye ko en man no ote hobi e no so ono no nim de wahu to sie na aha papa se kanisa na wa kire wasa na wa kire whatever yeah utumre na wa kire isielu so whatever whatever ha nti emfa nwan a life experience nti enye se entro nti na ese wo chreche bibia mu ye yeah nti sorry me bad that day ni die papa ni ditu mu say die papa ni se waso da anything obegina so na wa sign me o sign me ti mu ho no na 2019 na me drop me first track e call ye twa video bibia afi hit ni bank akakra nti ona o invite bank akakra nti ona o invite yen say Wendy mama afri abrochra banti no yembra o invite ye for program obe house party bi ti e call ye ba yete ho ona na me feel say asemi mpie na me pie koja me pie pe na bulletin nso pie ba ye asemi mpie na me pie koja me pie pe na bulletin nso pie ba ye bulletin nso not just in some point of correction a bullet and your bullet and so what the enso ne kan wana ne enso ne kan wana chesa asem wo na chesa atim didi aha nti no yenko whatever and a bullet ni pie e baaye nti pie baaye pe na me see onu so di echiwe baaye nti mechi se na echiwe no obebo me wo biom okay wo biom me hu pe na me ye mahime minim ni ntem hu am hu se me hu e bullet na e ka se wo bi na ye machine na ohu me se na na hima so me I thought say me fan no but that day ni de no account waso because buy ho feel be otai kan but that day ni me fan serious nti ye fi wa ye ba na da ni me CEO no akasakasa na me ka twen say on bibi we nya the last time on kanche bullet say ye free me Nikki Banks me din ebony me din rain soso na ebony soso me so me ye girl me so me pese me show me talent out there so feel say we hu bibia na say me feeling no and you on ebony na obi asem any masem enti me wardrobe no mirror we anim it before say me wura me dem ye ba ye call ho asem me ni me si onya akasakasa kakra and no say e ya agro no kwa bullet aka kire nda otai kan so asem ni kire ni enti me ma me fan is serious I said okay ti me ko gina me wardrobe na ni mirror no and I me see mana hima me sure wo be show talent me so be show me dey say wo bibia pese wo ka kire obi a wo papa wo ho wo maame wo busuafo ka kire omo me my fan be found so ni be comment on chi me pa ocho cause industry ni dey wo mu no I thought say anke ye joke me ni papa no be nya afa month do a me pay say dey maame no ye fi me wo be say bibia ni ko bo show ye nya say asa afa na da ni me ni nji itu no credit okay me fi ho e ko me papa ho e ko share ho for 1 month 4 days nti me wona me manager oban frame me say we nya issue ebetiti record bu them me director mpacho show ne pictures no na ahwefo a wo mo hwe no wo mo ehu se no krese na ose boni pa em say minim die nti a wasesa ne look no na obechirechim okay director mpacho show more my na oh okay aha and ankasa na ose ebony na ankasa okay ah, so, okay. Oh, okay, I have Ukudi, my sister, and I drew her, over church and soon. Director, me patrol, Yankopon, when sure. Okay, Yentuaso. Nti emuhona mi kosho for 1 month 4 days. Jaka kama 1 month beso na mi manager yoba no frame no see. Membra, mami ma we metete ye record adwuma na entem.
It's me feel hobe do yi. But team no near wo manager ba ko mo no de wo abrochire ono de ntare ebre me Ghana wa ba. By number so me surprise nti na no mo frame me. It's me bedu ye na say birthday or bedi ni birthday party o mo ko nti betu manager ba na ofie. E na o ma me akokọ ne sre drumstick ni 4 and o ma me cook 1 liter kese no half ye hwe so. Nti me de me nim bibia se me ni o ma share bibia o mtimi ba me de mo de ade be share me fridge mu nti. Me ba na nduane she fridge ni. But man be do tema men did nti no de zanya man ba na ade asa. Because na me take it for we drop into na me the late sap. Na me shame table be 6 to 7 no. And na me yi akọ 9 ni bi di share microwave no na me hiti na me num we no. After that afi na me yem asha si wo me. Me butu na me yem me feel okay fifet me. Em say me feel okay nti sa na mo no hwan e na de ko share o fridge nim. Me manager no ba na de mama eni koku ni na me de ko share. Yeah. Nti after that na fe me feel okay nti me ti aben wa bo nti me pie ko na ye do fi UK no. No si cake ni nyama no be share fridge or awo bi abanti. Ye yi bi mbra. Me hu shibio. Fridge na me bi me hu shibio. Me ni so ti na me da ka mu a omo de me call hospital. Amano epu ehuru. Am see oni de nsa. Obi ye papa de no aka de nsa. E baba ehuru ni free no. Until first hospital there me ni me di. I hono mo dem koto obeye te 3 hours there. No obi am be hwe me. Doctor ni ba me hu so mo wura tokuro mo kwa no aba. Wan ka de how de aye nhwewu. I was like anything ye de mi aba no. Because akra na mba. Me nim ni ha me. Upe na obetimi a kire de ha me. So osan koye na me hu so ne me manager na mo gina. Do na chi say me hu mo fa. Okay. Yeah, me hu mo fa. Until later obai no say onyim na ka no kure. And I'm saying me beda hanum ne wo mu say me bre ba won be check me junso won be twi me moja into ye de na hu no say oni mi be yi ana. I was like no e wo mu say me nyo okay ba me no be yi nso ba me chew say me beda han ye de me beto about 3 hours obi e me hwe me mo be gina ha on ka de ye o dey nti na be bi samsa ko because ye do be hospital either be test ni pa ni junso ana ni moja be twi lab na be chew say ni pa ni say me beda nti omo san ko no san ba ye say one mommy me kwa afi mu se me kwa aka eko one ka so nyima ye hwe wo nti okwo ye no ba ye no di hu se me manager no ma be family mesi wiche mu e pia me call the next room nti me hu so mo de paper receipt ye true sika e wo so de abo ma tro she's pregnant e wo so yes ye check e wo ye nya wo hwe ye test lab ye nya hwe. Wow. Yes. This is strange. Yes, so you na msisa menyim. Okay. Menyim I say me nti den na mo be ya fa ho. Nti na so mo transfer me de me call hospital foforo. Eye hospital ni pa ni fraboche no bebi wo Ghana ha. Nti e koduru ho no mo de me to ho. And me manager ni gina me so for me phone code. Me mobile money because omu ni sika. Nti yes, me omu sika kom no enso. Okay. Time na we yare no pictures even na me director issue. Oh. Wow. Me ka se me kokoma. Because nyama me nye koma nyama. Eti sa na ne me afi ntu aso be some questions. Wonyim, yes wonyim be do free bus ni mommy me nyim. Wan ka no kra be wu, wan ka no go like okay me nyim. It is say an makande na mo be ya mama me. Eti doctor ni ti sa so ni me yes no ka chen sa akola no. Aka ne minute o mani bie na no ko be call am pa me hu hwe bi mani so temi na ya papa me. Hey. Yeah. Mani so temi na ya papa me. Ya papa you say ya papa you yam ni ya chama se ni say. Hey. Amusi moja nyama mu hu wo me yam die. Ya se mo. Coming soon na crazy. Yeah, yes. Nti from there no from there no na afi me bedru ho no no nyama na wo fridge na hwe nim biom ena ma edi ma me kokko omundua no be hwe me hwe nim me wa dance for para ho ba because me ma me ba no de me cousins buy me dan na me cousins be dem wo ma omo before so omo ba hospital nko dem me ho no no omo ankoto hwe wo fridge no. Wow. Yes omo ankoto even in so mpo am de go fridge hwe nim kokko no nam no ndua bibia any fridge. It's now to say poison. Me na feel by meet me in fact the way I mean you be omotinity up till now no
yamfa eyi bia mro eyi report bia e che say ya poison one na say one say ya papa we yam ye hu say ono de me mani so te me ma me bedro ma me san say mun try rekodi because ma me ono wa wo 10 ma 5 ni wi yes that autopsy or whatever when you be da nti omo be ma me bedro ono omo frɛ ma me ko sure say oba no nyim e na when you autopsy say whatever na ma me say when you be da nti okɔ no hwɛ ne yam na ye pai no hu a obehu se bia so ma me ko ba ka che into me to so ni me manager oba na place ka che nse ne mo pese mo de ye me ban ida mo de be ye me ba kola we de mo ti me nkunu da it is because of oba say airborne no and na wo mo decide say wo mo be you free ye catch me playing ye catch me playing say why catch you playing obelet catch me say me omo be san me de ida me twa me ti no afesi we vom te sa de a ne lady me nfemu enti me before se me go stand me ho yale me mbra na e de obi abehye manan wo fie ho obi ben kikimali ne de na abehye manan enti na so se de na e koso no na bullet enim ho bia na eno ye ono ne side okay yes meet me tranka say onu ne nu bi ba say me yare na me ni omunje adwuma yeye na me kosa me ho yale aba na me ba na obi hye ho me bisa enzo mo ka kire me say bibia sa no ba later me finding out say me record label no any rough town aye collaboration ma drop it girl no as a new artist. Wow. Ye beba ho. Papa pacho wadarom bremu kakra emari ansa na yato so. Oh. Na asem we die. Asemo. Die di kan no ahofe. Ye de wrade asema ne nkwa. Die di kan ye se wo nkwa. Na wo wade se ene ye se asantifu quotation etrensu nchiche modu no o se onyame nkunwa wote asefo nso eyekwa enti onyame nim de ode na ebeye de onyame de na ebeye no onye nwie ye eti na ne nkwa eda so ekuta no na on se ewiase e wona nkasa no ehu ena esese nipa susu gi nipa di ena to da bia the oben wo pa no ono obeye wo the oben wo pa no ono obetwa oti the oben wo pa ono obekun ono obeseye wo eto da bia wo money pa no suspect wo hu so ono oye wo what am I say because me hu say sister yi obaji din pa ema baby a wonam bia na bebre kura fe say ni nyina ye anyi ni se wawu ana na ya gidi se wawu a brofo ekura am kan say what was me reincarnation okay se bi brofo a wo be ka say wa wo say de man okọ na na fi say reincarnation as carnation papa boane okay say reincarnation no that your face say no be pepepe na wode aba okay what am I say it no media me hu say nyame ewo nyame ka na ho nyame ye di ama no na nyame so eguso ebo na ho bai because we say the work operation ni ne ma ya twe free ni yem na that is say enye ne maketo enye ne maketo na me fi say oba te say yehu ni se eboni oba te se eboni nti no na atamfo nso pese won gya no kwan atamfo pese won yi ni free ho ene ade but all the same we thank God. Okay na won gin di se bia ye hook up bi na wo ye na kofa sa na me e bae e na wo pese wo di share o record label no because girls na mo band dey say hook up ya maybe I'm in okay mimpie and the ma side way no me free omo home po call po pio me kodi 1 month 4 days okay by omo de paper na actually so she's 3 months pregnant yes eti eno na usu se di nti ne ma omo chro sa paper no so say you are 3 months I just omo pe me ni omo plan ade e ko find side way ni omo to no utimi nya akwanya ekobisa o me call her okay and still ade omo kan ne say ye de se wonyim ye na do course na msina some do course with that time na me nko ma ye ubisa me sa question answer na me call off yes it's later me fair me manager oba na mka chere say
me kon me bisa am say girl we eye de wa musu or betna ha keke but later me hu say o wanda rough town ba money na ko join ni I say nyumo drop it double flex na e da so ba mo ka chere me say oba afie o ke no nya me problem but say ehwem na ni obi ye adwuma na nipa ni adwuma na o yare industry bi etime to bia betimi ato nti se me ba na obi wo wa mini mo plan say because of modi nipa ni banti no mo find way a mo be jimi maiden afi ho enti a chere na wo hu say wandi she aba we blow baby an uhu ni say ye we ya na uhu ni say na nka ye wo na nka say we blow do baby a na when did you know what did that me ni Wendy which be anything yeah very close but again no mo de ni ba ye no that's my problem yes because I feel like come kan no crunch say dey obi be count ba me bisa o mo no mu di sa antro ni chirem na later me find out say no ya artist no e she me yes today na we fa ho ma nya hwia ho fa ho because some catch me say oni under me record label or under rough town yes hey papa Apostle bless be pacho brem kakramai odaroma me fan from a different angle which is the music, the business aspect of music also into the decay or can say every time be na still no expect sika but now almost a home performance into during label no unya lawyer or boa or review at the end. That's the first mistake a artist to do now. Into all sign contracts now, I won't be your favorite be performance royalty because our streams they are more streaming this at the end of munyashe into the mostly labels no any ska frame shows or bubble ball or corners no into no say performance royalty near maybe 50% oko near about 10,000 5,000 there label ne there na 5,000 no so akọ 5,000 so at least no ho nti o hwesa label no anytime bia obi entimi mbobo sa shows no mo hu osomfa so and another thing so okan ya we can also look at that near in the contract no they say untimi nyem and I say onyima exactly na papa wunji ndi say bia na wonne omumu bi date anana ne bullet e call out na no oh yeah sure on this until if you be ba na oba ho but omumu bi anse ope unsa sometimes I wonne obi susu ye adwuma na se nipa ne se ope adwuma bebra ye mpenifo bebra di omachi e be pe wa mpene na ade kocha na ade komo bi fofra and create any money nyina. It could also be into the way or can say or almost say by force on him no. It was a way for the contract to be terminated. Like I say track contract ni. Into that means say angle no. Na ya ka say contract you say mandate. But wako fair through. Because wa fair through now you funu na pia. Ahoden be na obetimi de akobo shows. Akobo shows. Ni enya wo so mfa so. Odi 50%. Abreye. Another thing so boss so yeah the first so send ma me I will 10. And a 5 frame. Mewa. Yeah. On Nisa. On topic na stay. Okay. So I realized family could also play a role waha. Okay. Because sometimes no share ebusuan mu and the odi for penyin betimi akodi. Ache ebusuan play a role a bar in Yama Bisea. But better still to say there also for Fonka, the Danyamia say we bless God for your life. And I think say the issue, no, the way me take it this me comment away from the business or the music side, no, is because now a pure business. And now on me I understand the business side of the label, no, and almost so say you can no yen chain there be and untina woman ya ne so sebion faso no omodi obi foforo ye den replace ye the room benya sika no matimi akoma oh okay by contract and ne wo mu se wonyemo a e be ye den e wo mu se undeti keke undeti outside undeti okay undeti outside na just all be date inside managers no ba see oni pe na ye be ma
asem na wo kana menti ase contract ni wo mu say who date e outside but who be date e inside na je say insane fra papa asem we dey ka bi na je say asem no e strange contract na wo mu say who date wo outside but it's all failure who be date e inside failing so the other failing it na je say asem no papa kasa mama me papa because asem we dey na papa can apostle can one abit me atrechire hey ensam ne do so na je say mini aba no mu na bia no kure bi owa wonka yes what I say no kure bi owa onka say obi wo inside the wa na ebia one no every na ebia wo sabe yes ebia no wo sabe one wo rere eti no kure na esese wo kan ni ye ni puma sibre ebisa ni ho dabi mommy dabi see you ni pe me mampne ofe na asam no waka because asam ni strange opel but one penny see you no ba na bema bema see you bema thank you o say ye bo mu a one say pempe mo na bie opel one penny there be all can by news and he thought say o say na papa ka say me say bia me yare ye no na nsa na omo de girl no omo de ni ba fi ho ba later na me yare ko ba nsa na mu say omo de na hye record label me wo no wo ho ba na te see you ni kura no no kura no bi wo ho say bi a wo pe wo e bi nso ana e bi kura no we no e bi ana wo we enu na kofa sa mommy me no ye adwuma de ba ko o me hu no but who want me nkasa sa wo bi sign no ne wo ye adwuma wo want me ma na nwe mommy me de make case wani there be you need money you need help that time no why you so eager but under contract we are working Debio na contract but you are contract ni mu say inside what you no we need we feel but outside the outer he said say mommy ko date ewo outside and omo allow me po mama mpie but he feel say nothing na wo pair we he feel say and yes met now for 3 years no mo say me mpie nko ba bia ne dia omu bi pemia I to accept body no be firewood so what you say papa say 3 years do it say 3 years ni ade a wo kan body no be firewood o ya den akono wo ho okay papa inte ye wo fa ni say ye wo na mommy wo say ye papa mpacho mi ntwama na che say record labels ni bebre almost sensan man enei Nikki Banks amayati asese bebre na wo mo hwom yes of course really yes what my who say bebre na and it's a gospel artist so high life or hip life or hwan yo na say bebre na ye hwom they say me che me tirim say be hu say gospel artist manager be assign na no na contract e wu ya e so worry mommy eno de bebre eno de even pa no that no tin so no wo say obi ono ma o produce no san produce ase so what you say o produce mommy adwuma na me ne wo wasem we de ye twa ye ho abada bi empani for pam cho mi twa me ho mama me nje aboafo nkrato therefore ye twa ye ho nje aboafo nkrato Atadre eneya sedenne therefore sebanu ufie nkonya papa dia mi trema furniture papa dia eye papa go furniture pe ene betimi ama nkonya papa edimu na efe na hodini won ejetirufu Ghana promo hani abrochire be bia de eye papa go furniture pe ena ya chi atum delivery baby a ekobia e free afa yegusi ye sales ndendende ye womu a ekosi next year January baby a wo bia no papa go furniture e wo ho edemam papa go furniture any challenger no challenger papa go furniture enkonya papa bi. On my long and stressful days, I long for the refreshing company of my favorite companion. Wow, my favorite. Tomato onions, no tomatoes.
Hi. Oh, hello. Please, I need to know the drink you were enjoying earlier at the shop. Sure. Even on Sundays in the markets, nothing is for one. Makuma Swaji. Guess what I brought? A refreshing companion for you and I. My favorite. Angel Drinks. Nyamepe, nyawenijehu. This advert is FDA approved. Hello, your friend is of Mamina and Hayford. Me yen century, Messiah actress, and then you ma who do pee keka and na mejuma dinti. Ma po me den hu hia me papa na se bad ma po me den hu dia eno ane Jifax mixture. Bonje Jifax mixture nti mitimi gina pabo atenten so just say Jifax mama your best mu ankasa me nia be ma ebema wo so wa ye be mama pa senti a meji Jifax mixture tumpreko pani say eduro no ho te ye dia afa abefu nimdie kwan so eni fidie won suom e na ye ne friendship kroje ye no nti ma ye resade eno wane Jifax mixture na momitie enye ma penfo oba a o ma akwala nofo ana akwala onyanya emfie dumienu FDA ahwehwe sa edwadie nkratoɔ yi mu agye atum sɛ ɛyɛ Jifax mixture pa. Pedofo, na me nkoso nhyira wo. Frobi no bi mfrobi. Baka say nche bi a obefre na ade wadwenkyere. Ode abre. Papa, mami. Asem a wo kan me ne nya adwene. Because oba wo hu no kondo just say moto. Say. Na yetimi asan wo. Record label assign e dey stamp siso aka say 3 years enko ba bia hwe na wan kodware kora wa bonten hwe na wan kodja wo nan kora wo ba bia na papa na me pe manager me pe na say wo mpene de e to de beto aduru no na wo manager fo ni bebre wo ho no mo a sebe ansa na obeye bibia ma no e na wonye ma free oye ma nyina wo produce nyina na o produce ase ho so ka ho yes bebre me to e be makora na sa wo frɛ na wanya asem suban bi wo kurom wa na ma amofe won ade ba ko amanwu ne sa wo be ko nyuma sabe wo ye oba wo be ko adwuma ne se boss ne fawo se manager ne fawo but opese wo hwe opese on wo da won wa na on fawo wanwe wa on fawo saneti o won we produce won ne ade a won koba ne ade won so ne wo be ma bi kora kasa na ne bu afu adenti a won no pare na kebe ye den na 3 years na chese wo ya yi ana me bushi anti sabi ya adwuma nti anasa ma ba me bia se me pa ma me mpene etimi de me osof kum chacha we nko ade no kura bi o ba ye nu aba no woni bullet montam to say montam nya fine adenti na ni bullet montam nya fine because bullet de enim so bia wo be sign ni bia nipa na ekwa woni ne ntam ye kama enti de enti na ni bullet montam na say bibi wo ho no mo na mpapa e kan wo mpese o be kan no kure oh yes sir de enti ntam nya fine say tama wa boche de na me ni fine o free video call ma me ni kasa but ono da obedru Ghana da na no me be ye ne tamfo enye ono me adenti na be ye ne tamfo o si oh me o Felice we hu eboni no never there is no way ya bullet betna se aka se wo hu wa why any time for because ebony we lose everything e bia wo se ebony nti wo hu wa na what me dread na etese that me ya ba e won ko ade sabi enye se me gina bullet ye sabi bullet nka se wo hu wa wo se ebony wo se ni ti kekena na some way the amendment because sabe edenti na bullet me nya bullet be kasa but the bullet number fama pese efre no the woman say okay me no me to one me ye be ma sabe o kasa bullet no wa date ya ana wa normal sabe eno enye bone dabi eno no nya bone we ye be ma but wo bi wa no kasa bullet say wo hu wa wo se ebon nti what time no
Sadia we dia me dia me soft ku. Say me too na me manager ka say no bi omuni obi na ye adwuma wa house na Nayas na nipa ne wa mfa kwan pa so no call ye enu nti no e bia me manager hu me na time me. O se me sound say ebony. Enu ni what time enti eno any what time no. Ah e dey say bullet ya sadia e sound Dabi e won so no me tumi fa brem ma bullet because I didn't tell me fa brem e ma bullet no say sisi a ona waka wo de what I say bullet no so oni ha e dey your friend no so aye nya no what I say eti bullet ntumi mie na no nka say wo se ebony nti no what e bia bibi wo ho so e wo montam something is there. Yeah, no. Another way so you bit me affair free near again the music and the business side. Okay. So what I say say ebia or ka say and again me ni but me sentisa so an waka. Okay. Say ebia oh potential be brave. Oh bit me push you home. You can bring your own originality, your own uniqueness. But still now why you're sharing say ebony na still now person will sound say ebony na me sound say ebony. Okay. And also could be another sound me na ma share that sound say ebony. Okay, so eno so betimi aye part wo ho. Because me papa say or different artists into pushing e bia so okay. Still no or sound say ebony why no say ebony. Me pacho my freestyle na ye hwe say eno kre say o say ebony. Okay, I no be bad girl, oh, I be good girl. I be romance sister. Ya muki kanina, yeah me back case. I be romance sister. Them say better than this, better than that. I be romance sister. Okay, yeah. I'm Papa. I voice. How's that? Voice no any bia there. Say crowd what you say mo asesa kakra o. Voice me try say. Oh try so be ebony no. Me bibia. Yes. My first partner you near by ebony free mo no sebi. Say wona mo pa na dwopa esun mu ne ehu mu pa na ko sister we ya. One Jamaica, Papa, any dear more, Munina so, Munsum, and Mammy. But for your number now, the shot I recall, Namida, who screen when you know. Open saw the adventure, a brain, but what the Anna Frey, for adventure, for bray. Like I said, Jeffers, dear, a yarsa, heba mixture, papa, a yabako pe ecomi, a binny baby, a bee, but of baby, I will be a yaridum beer at now swatch, why no quank crow, one peso beco. Now won't round. Was atete wono misrew enisika mo ye den Ghana ye hye obi okra yare no chese ehunahuna na etete no de ne ko nanso so benye sika kora koyi folder no edi enu nti bebia wo bia no misrew bo modin a ko bebia pharmacy bia wa na heba from ayi shop bia wo so pe Jeffers mixture wo ye be man so a entena se na oba ne mbubu ani chie ne pa acho wo be ma wa ye mre e wo mpam die Wedra eye Jeffers P capsules pe ene betumi age wo nkwa na elije abefie tutu America na fa won numbers na kwaje odie afi papa go furniture nkunya papa efi nkunya hodin wom na efe na hote de eye papa go furniture pe ene betumi age ama wo gusu ye promotion no dendende wo Kisema Junction ne so ho abomode ya na frɛ baby a eye free anom dia egu minimu a ekoyo anom dia ede na sichire bia nim die eye Angel beverages Angel drinks but offer baby a wo tutu America dodo a wo pe bia no me se anom dia ne die wo ha ne ye nche Dubai kra mi ankasa Nayas me di bebrew but offer baby a wo bia eye tese beverages a abrochire baby a parties ne ye a ekoso nyina eno eno bia age atum tutu America na fa number no na je wodi esisi a erofo atare ehemi eye ladies in collection holy free ladies in collection afi pepacho wonsom emame hello good evening mommy good evening papa udi any baby a free pepacho yes me brother David me kata free man po bi choko pepacho wadaroma yenkoi pacho kakana me pesa me kan ejuma na oba no ekoye nti it doesn't mean say we na ufa no ejuma ma chenchina che o pese bia ugun hwansa na wa promote no sai dia no akaya wo pa me say me koye ejuma bi e ma woman no woman ka che me say samanfa na nda o ntua me ka asam na yekese ememe nyina ye de yemo
aya de pa utumi ekwehye uma bia e bia ni kunewu anase bia na mo na e bia ope be me bi na aye na de enimenimu a ti se wan peniswa na koye ti se de oti me ya ba no onyame hye ne pa se wan fa no ho ama no onyame na bokwan to bia e kwan ti se nyame hye Yadasi, Yankopon Unshalpa. Medofo, I friend now also for drink tray, Fabra. I make house at Tari, shall me come or body a woman, why ye rubber, a crass one, or just say one ma, any munyama about hookah cray, ladies in collection, baby. I will be an entire papa fee for number no. I feel me 3 minutes so. If we cute cat palo or a Becca Junction, in me papa fee can come for you now, a hot and a woman cocoto umuri. But more than enough number no. Oda odie kama afi empabwa shemi mema mpabwa nkola school bag nkola mpabwa just empabwa horo apibia pitches by free ma fan number no na baby awo bia delivery no me se baby e kubia no bobudin na je discount e free ye de be ma sweet daddy biba daddy bacha me ba so mami wadaroma yeah hello hi Acho, good evening me dofo Bacho me see bullets as a she said ebony we no said the film no go for you and say like okahun ebony definitely she no catch any songs and okay nyame unshao that's papa me do also friend na for adventure fabra papa sweet daddy Drem mame because en semono esno bia na adwene say enu na sabe yen yete ya na yemu bullet for okay so ati asentu bia nso ehun se yemu ne for ye say e frɛ no nso ye ni number no ye wono enko ye ono so so wa enim so de be na ono so so ntino ye se utie owu de a na watie enkwa ede sa na etie it papa efutu be na de ma sister ya watu oh efutu a me de ma no say wo hwe ne voice ne kuta no na voice ya nyame de ehira no won se ne bibia te se ebo ne pepepe e na enkachi se nyame adom sabe fache me ka ka wowu ewurade adom wagye no wangu etu wote ase no bible kan bibi se kanaman a wote ase no ne so won fa so se njata wowu etu wono te ase no ne so won fa so watching de wowu there is hope okay there is hope papa pastor so mama there is hope yeah hello Hello, good evening. Good evening, Papa Pacho. You're branding to no bono tofa for my so the camera mechanism again, I can okay. So that I can say, my person, I think, my and then you be my chairman. You and again, I can be no credit, Sana, and then for my yeah, that's it. I'm sure. Papa. Be my report, ya na your police venue. Na be my dear say, be my the oba report crowd my favor. Aye, be my dear. Okay. Be my the oba report our mouth favor. Our mouth favor. Okay. Papa. That's other my thing. Be my oba report our mouth favor. Be my oba report our mouth favor. And your favor no. Favor pa. Papa no kore pa. Papa. Ade bawati na favor no ano na wo say police station be na wo Ghana be ma be call say oba repu ye be ba koche oba ne da wow police station be na wo Ghana e bi ni wo sa wa ma favor na wo kan bibi mesa ba wo horses here they say e so o pese wo achieve. Okay, music now because there's no way I may give you. So say when your new label on person. Minya label, teamwork. Teamwork. And Ma Abigail. Okay. Yeah, teamwork. Say manager Abigail. Teamwork. Team, but on sign. Yeah, label. Oh, okay. You bet me about unum ni bi. Na kadie wo show no anase. Afina ma baba kan pese me drum te nyuma wo de record label no. Okay. Yeah, old record label. So mama wadaroma. Yeah, hello. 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 Hi, me for be patrol your brain into enko MI. Me say. Enti ayabaya na omoka se wonyem. Omoyi ani se na se ya na se na so wonya doctors wonento. Okay. Na mi shira. Papa yes, he is our base. They say, your castle when you mean, and I say, I never saw her, and I will.
When you on not one. Well, we need to be anywhere. Okay, need to be anywhere. Okay. And say anywhere at all. They say what's a teamwork? I say we hear new record label, right? Okay. They say and also so we ba no ba be sign no. Na no so catch also wo pewa. Na no so why? Mommy na make us say a connection. Say there e bi ba na say connection no wo ho a e be fa. A connection so wo ni obi adwuma na openi pa na ofelia. Onu be ye de mo be ye. But on feeling no catch us on ofelia any force. That's my plan. Okay. Yes. And they say tattoos no exo ho. Okay. Na tattoos be brain egu ho. It is obi sign no na so wo failure. Say wo de man no say na wo kan. We na tattoo dey say fa akono. Tattoos no do so. They say wo share screen so a e ye be 20 million. Oh there be. It's not because of ebony. Enu nti na wo draw sa na e ma we. Mommy me share music na ebony wo ye. Me carry 2016 na me recording my first track. Yes. Okay. And they say your bought tracks nibia on be see wo ho no be nya problem. Me no money old track. Yes. Okay. 2 years. You what the number atudwa say na be ya obi pe say wo sign wa number bi wo ho apese wo de tudwa papa mpacha wa daro ma bremo final words fama yenu aba ne ahwefo ene yi omo asese no nkofo on pese nkofo sign wo mo no arere no I'm say too much arere na do so papa the mechanism BBS when it should be out with me. Okay. Not per lawyer. What I say? Per lawyer, very important because contract there. There's a wow kind of I shall say obe face opportunity no ope say o as why so eager ope fame no ntino no one she ne obon say wie no na afi wa say no ho won dem bi ho nti per lawyer na fe team ne so no make sure say obia so wo ono an contract na ntiase enye ejuma yeah what I say na bibia de esi wani so bia obetimi aye so keep pushing. Okay. Why? Nyamisha papa na now see program no nyame ya adoma coming Friday for modern church baby ayeba wadaroma eno dey coming Friday share ewo Achimota Mile 7 Astrate for ben ayiwe mu by Jane. Okay. Frames or your opposite wa mpacho aye share Dr. Like mu nyina baby chese titru fo eba no ya sister Penina na mama Brown chese ye empress papa be gift your say PCStar esa atisa eba no papa ehun Mate say yes e be san ye chese dinner cra after program no dinner cra enti me pacho number bi wo ho no mo a wetimi e de atodwa pacho 053 053 18 28 769 ze pacho si su bi 053 papa to bo na si su bi mame ye bre no 053 18 28 769 nyankopon hye na pacho e free ana e free bia betimi a baby me papa say wo utu your life na baby me nimpa na papa de wa ma say me utu ana me matiam papa mpacho nsema ya Kenya final words any telephone number okay breno say the term is abenchables brena ben my number is 0542 05 papa mpacho camera no pacho 0542 papa said I was can 00 ni dey me for 0542 oh ma me ube come you go die me masole wo malam ya wo last stop malam do last stop o me come die na chi fa me number but me say wo fa me number na afre me beye me so for me scam me dan me suku fees ya me nya bi ma by the bia me kan o frɛ me eye adwuma sem de a me pe bia ma so at say me no ka say on say na me be ya yi bi wa announcement bi me ma me no bi frɛ burukyire ya won ba no be du Ghana on penkrofo a won no on betena be ya bosumi mienu ana me nsa no wotua o ka papa number no to dwa ye bre na so awi okọ enti fa me number o frɛ me a any business bi ana wo bisa 0542 515128 5151 papa nie 0542 51 another 5128 papa nyamisha ofre na ma no ofre 0244 42 3315 0244 42 3315 sister Nikki Banks pacho for final words ye bre na so e na wo telephone number obi e hwehwe wa obi nya why wadaroma they try to no majina mom nyina na mada Mr. Mom asia mama because
one chichimasi mami sherifa one chichimasi onini kualaji na afenso no me number is 0545698673 fatu obi 0545698673 Nyankopon wo nhya papa no Nyankopon nhya mu nyina so meto nsa frɛ to bi frɛ wa no boa wo mepɛ onim mepɛ onim ɛna papa aka to aso ai ebusuafo ha na brand be makwan ne sie ai me Romeo aso brother Sami manager ai ni in-law so wo hwɛ pa Nyankopon kɔso nhya pa mama Majuli bibia obi aye chia pa ɛna se kɛse nkɔma aboafo a won asoma sin nyina medofo bomodin ana tutu America kopagi fast ne bi nanom ai enkonya papa fie eye papa go furniture afi anom de the whole Ghana de obi agya tum Angel beverages medofo bebia wo bia so pese oboa yen a ye numbers no ene da screen nanim 0244605647 bomodin na bibia wo pese ebo ho de room no ye bebo ede amount Yankopon hwa nchia kese enkoma me ankasa me papa and director of transport honorable konkonsa ba kope papa bebia obi a michia Abigail michia bebia obi a Westlands police fo nyina Nyankopon onkoso nyamo kese wo nhwa mo nyame ya doma da san be san hia idia Nayas enchia nkoma me mama Doris bebia obi a I love you so much dem mum kai say efia da ebe Nayas michia life meto nyom meto nyom bebia obi nya papa sorry wa ewo achimota ho no mo ana papa meboa ntimpacho ye nyina ye hia ho efia de ya bomodi abra after program no de na ya ye dinner kama Yankopon onhia me director Miss Pocket any APN adwumakuo both radio TV adwumakuo from penifo ni nyina marketers just say obia I love you oh that's ane ye best sign ehia bi